Itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Amen. Ti Apo at dakuma kada kayo. Mamit Iraman tayo pa ti karkararag tayo. Ti pagyaman da Jed ken Benitaro, ni Gordon ken Luis Bruce, ni Edsel ken Joyce Olep, ni Jemary Singh, ni Ermenia Tikaa, ken ti pamilyana, ni Diana Trinidad, da Jonathan Gabayne ken pamilyana, ti special intention ni Perlita Wandasan ken ti pamilyana, ni Charo Baliwan ni Ronelia ken ti pamilyana, ni Richelle Dangalan, kastamo ti panay karkararag ti minatay, ni Jose Habon, Mary Jane Booking, Milagros Abaya ken Felipe Polmano. Kakabsat ti Dios, tarigagayan na nga agbalin tayo analinteg iti imatang na, tarigagayan na nga maikari tayo, nga maawagan akukuan na. Tapno maikari tayo makiranod nga rod, iti dati na santuan a misteryo, bigbigan tayo dagiti basbasol tayo, pagbabawyan tayo ida, yan tangay mamati tayo, ti Diyos manang ngaasi kan managayat. Iti si bababawi anakem kunatayo, agkon pesarak, iti Diyos aman nakabalik. Kristo mangasika, Kristo mangasika.
sumi. Apo mga sikat, apo mga sikat, pakawaning basbasulmi, bitot nagkurkurangan mi, katalawin nakangkati, nakalmesan na tempos pusumi, nakalmesan na tempos pusumi. Gloria iti Diyos iti kangatwa, at ito'y nagkakapya, kadagiti tatawan na imbag ti panang naknakemda, ibunan nagkaka, itanop daka pagrukbaban daka daydaya, wenda ka agyaman kamken ka gapuiti na indakla arayag mo. Gloria iti Diyos iti kangatwa, Apo Diyos na ilangitan na ari, Diyos Ama, aman nakabali namin, ket sika pumiyang Jesu Kristo, bukbukton anak ti Diyos nga Apo, Kordero ti Diyos ken anak ti Ama. Gloria iti Diyos iti kangatwa, sikamangit ka, kadagiti basbaso ti lobo, kasyan na kami, kadagiti basbasul ti lobo, awaken kadayto arararami, sika situtuga iti makannawan ti Ama, kasyan na kami. Jesu Kristo tinasantuan siksika, kumararag tayo. O Diyos insaganam dagiti parabor nga agkakapateg, ama ipaay kadagiti agayatken ka,
Pasgedam kad dagiti puso mi iti panagayat ken ka, tapno magunod mi dagiti inkarim. Isuda amang rimbaw iti amin at arigagay mi, gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios, iso magipagbiag ken makipagari ken ka iti timpuyog ti Espiritu Santo, Dios nga agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Ti maibasa naadaw ti libro ni Propeta Jeremias. Kinuna dagiti opisyales ti ari, masapol ang mapapatay daytoy a tao. Gapu ti sasawen na, tumakrot dagiti soldado ken kadagiti amin na tattao a nabati iti syudad. Saan na atulungan dagiti tattao no diket butbutngen na ida. Iti kasta, kinuna ni Ari Sedekias, ala, aramidan niyo ken kuana ti kayatyo. Saan kayo aparitan? Inala na nga rod ni Jeremias, ket inpanda iti naunog abubon ni Prinsipe Malkias. Adda daytoy abubon ti paraangan. Pinarautan da ni Jeremias iti tali sada impababa ti naunog abubon. Awan danom ti bubon. Pitakla ti adda ken nailubon ni Jeremias. Rimwan ni Ebed-Melech iti palasyo ket napan iti ayan ti ari. Kinunana, natanok nga ari, dakes ti naramid daytoy a lalaki. Inpisok da ni Jeremias iti bubon, matay lakit di amatay sadyay iti bisin. Awanen ti makan iti syudad. Binilin ti are ni Ebed-Melech amangala iti talo at lalaki nga da sadyay, tapno aunen da ni Jeremias iti bubon sakbay amatay. Ti sao ti Apo. Kasyanak, o Apo ket tulungan nak. Nabayang inururay ko ti tulong ti Apo. Inalingag nak ket diningeg na ti asog ko. Itinapegad nga abot inaon nak. Kastamet ipitak anakay lumlumak. Itirabaw ti bato insagpat nak. Iti kasta natalged ti pannagnak. Insuro nak ngagkanta iti baro a kanta, apagdaydayaw ti Diyos tayo. Adunto ti makita nga agbuteng danto, ket agtalined danto iti Apo. Nakurapay ken nakakaasiak, ngem sila lagipak, ngem sila lagip ka o Apo kanyak. Sikat itumulong ken mangisalakan kanyak. O Diyos ko, di kakad agtaktak. Ti maibasa na adaw iti surat kadagiti Hebreos. No maipapan kada tayo, nalikmot tayo kadagitoy nakaadado asaksi. Ikaten tayo nga rod dagiti amin ang makasali kada tayo. Ken ti basol amang simbalod kada tayo. Ket agtaray tayo as ipipinget iti lumba a pakisalipan tayo. Di tay isinsina ti mata tayo ken Jesus, a pangulo ken mangan anay iti pamati. Saan ang naupay ni Jesus gapu iti cross. Ngem ket di, gapu iti rag-u nga agururay ken kuana. Di na pinampanunot ti panakaibabain iti ipapatay iti cross. Ada itan as itutugaw iti makanawan ti trono ti Diyos. Panunutan nyo no kasano ti panagibtor na iti napalalo a panangbusor ken kuana dagiti managbasol. Tapno di kay agkapoy wenno maupay. Ta iti panakidangadang nyo iti basol,
Di kay pay si maranget aging gana adandani kayong matay. Ti sao ti Apo. Surutan mi gadi na kamabaybayan, nintayami ikanta, Alleluia, Alleluia, intayami ikanta, Alleluia, Alleluia, Alleluia. Ti Apo adda kumakada kayo. Ti panakaiwaragawag tinasantuan nga ebanghelyo kasin surat ni San Lucas. Kinuna ni Jesus kadagiti adalan na imayak amanguram ti daga, ket anyan atarigagay ko agumilayab kuman, adda bunyag amasapol nga awatek, ket anyan adukot ko agingga amatungpal. Ipagarupyo aya nga imayak mangyag ti kapya ditoy lubong, ibagak kada kayo, panagsisina ti iyag ko, saan akapya. Manipod ita mabingbingay ti maysa a pamilya iti 5 akamkameng na. Kontraan dagiti 2 ti tallo, kontraan dagiti tallo ti 2, ket kontraan dagiti 2 ti tallo. Ti ama kontraan na ti anak na alalaki, ket ti anak alalaki kontraan na ti inana, kontraan na ti amana. Ti ina kontraan na ti anak a babae, ket ti anak a babae kontraan na ti inana. Ti katugangan a babae kontraan na ti manugang na a babae, ket ti manugang a babae kontraan na met ti katugangan a babae. Kakabsat ti ebanghelyo ti Apo. Good morning. Day amang ko kanakwa na hanga agun une, hanga agong unget, ngem no imiggan ti sanot, lemeng taray. Na nagririri kami hanga agun une, ngem automatic. Ni manang ko gamin, di jay sarunwag. Na iyanak 1970 to 1974, 1976 ni ading ko ken 78. Di da kami ti aggabaddungalan, kakanigid isuna, nakaalikutag ti ima na. Nari nagado ti maperdi na kada tayo naka... Anja basta nakaliklikot di jay ima na. Kamay isa nga malam agbumbomba jay bombaan. Adda gamin sinublan, no amoyo sinublan. Nya English ti sinublan. Kapunwan mi day jay iso ti pagpainom ti baka, bumbombaak nga kasta. No anya naknakan na ni manang ko nangala ti routing, you know routing? Tay pagilo, day jay routing haan. Kapag ilo mi mo day jay ide. Bagkan nyayo at tesyo, da kami ka nangala ti routing, impalapal na napuntaan ta kanigid nga mata. Imbag katanga nakamata. Siyempre bumalasak mo at pinidot ko mo tay pila, no amoyo tay pila, binansag ko, kitaan na kamgayam day di amang may.
Nangala ti urungan, lisat. Balak ko pala tumaray, naala ko, ni manang kumat, sinanutan na. Nagtaray kami na pangkam, naglamang ija, kakamot siyan, ija babami, gabgaburak ti, napudot nga daga dato'y, ngam sumipngetin, nayasakak ta nagsakit, kung kunak, apaya nga minyan, dakam nga kayat, apaya nga kwa, awan lakar bengak nga mang depensa ti bagikon, kanimanang kumat ti immo na. Nayay. O nagkaro da idi niya. Ngam nasingsingpot ta isamot idi addag baot. Ngam kala nasingsingpot. Diyan mo man dagitoy ubing tatati ka. Apaw, agay ay ayan da. O engkay agin na. Nya! Kung nakakaawang pa. Datayo idi ka. Nadabisita no kunanan. Ammo mo na po. No kinusilapan nak ni inagan. Ayun nakaawid dagita nga bisitan. Tiniriter nan. Nung mo tagtiriter ki ito. Yung nasaan da yan. Tisingit no. Api nagsakit man ta singit nga matirit. Diyan mo nagkuaman idi. Nagkaro. Kaapaya nga ta kung kunak ka. Orit nangam natatamutan awam maten. Haantay mo maisukat di formation tayo. Idi da tayo tinakas jay haan. Oh. Adda tendency tayo amin. Amin tayo, adda tendency tayo nga agala no ubing ka, agala ka, mabalin nga, di ay ayam tika, ay ayam mo. No ubing tayo, hantay pa nga mapanunot nga alaan ti kwarta, inton dumakdak kailan na di kwarta. Wano makan, umagaw, di mo't umagaw. Ay amuyo makan haan. Oh. Di ba adda tendency tayo amin, ngam depende, di panang korek, dananang kini, tatang kanya tayo. Iso nga no binaybay agbalin nga isunan to. Iso nga no nagapa, ti prinsipyo da, piyapay nga sanutam ida, ngam dito pagbalunan, ti pangbalbalunam kadakwada. Apaya nga masapol nga kasi, ngaminda tayo, masapol nga adda formation tayo. Dakay nga naganak, dakayo nga natataengan, ammo yun, apay nga kagura yun day jay ubing, no, mapandaag didigos, iya, nakaununag nga karayanta, ammo yun, no, kas ano, tiri, natimalmus isudahaan. So nga no, umuli jay ubing tinangaton, ikis kan, ngam isuda, awan nga rod, tadatay nga rod tinakapadas, iso nga, the formation tayo, ngam no daduma, dagitay, tatan ka, apo niya, dagitay lintag tayo nga, layatam lata ubing, ure mistra ka, maikat kan. Ure basol, tatan, di mistransan, ti mabugbog-bog, pi. Dagitay kay buy-buyain nyo ka, apo, dagitay pa, mistra ti maluglog-ubanan, at dangan ni mistrumi, idi, apo, kinamat na di kay skulami, dati iriser, tinira na, kawas, inikat na ta sapatos, kawas lata, di ulo di kay skula, nalitikan, awamot, idi ti pulong. Apaya masapol ngamin nga adda formation. Masapol ngamin nga ma-form kunana day jay. Adda masapol nga adda pagsukugan. Kadla ko man day jay aglili jay artist, day jay sculptor. Masapol nga day jay buo nga kayo, adda nga order tayo kala jay ladawan. Di buo nga kayo tapno agbalin nga rupa ni Apo Jesus. Adu ti ikkaten na tapno agbalin a rupa. Tano kas jay nahaan nga agbalin arupa, kas jay magkanya tayo. Ore da kami mat nagna-active formation, ija pagbasaan ti katikista. Ija seminaryo, nagna-ti formation. Taapaya. Aturem nga rod di bagim, tapno maibagay ito. Tano saan, ay kabangking tulat ta isong ano, inayayam mo di formation, marigrigatan kanto nga padi, marigrigatan kanto, adda standard na. Apay nga kastoy ti ibagbagana, nagsakit nga minmet, kasla makaulaw daw ti ibanghelyo. Anya ti kunan ni Apo Jesus, imayak ang manguram ti daga, ket anyan atarigagay ko. Ipagarupyo nga imayak ang mangyag ti kapya dito'y lubong, ibagak kada kayo, panagsisina ti iyag. Baliktad. Amin nga panursuro ni Apo Jesus ka, ayatem agramang kabusor mo, panagkaykaysa tayo nga tattao, panagsisinnerbiken, panagiinayat, tatabaliktad. Apay nga ibagana nga panagsisina, dagiti kamang ti pamilya, agwarada, ama kontra anak, anak kontra ama, ina, anak, agkatugangan. Dahil iti nakaabakan mi mat, awang katugangan mi. So nga jak amo tiri na natin da katugangan na, padasik tuman,
Ni apay awan lakarbengan mimutan. Katugangan ken manugang. Ga apay nga dayto ti ibagbagan ni Apo Jesus, panagsisina kunana. Kawan man nukit kita ento yung amin. Ti panangawat ti sao ni Apo Dios nagkaay tallo nga galad ti panangawat. Anya dayjay. Adda dagiti mangawat ti sao ti Dios. Uray no nagsimple di mensahe ngam napigsa ti epekto na ijay biagda ikarigatan dati agbalbaliw kumagat di sao ni Apo Dios sumingpet da kaya na abalbaliwan. Iso nga uray no, uray ijay la Facebook ko wano nakabasa ka ti paset ti Biblia, uray may sa nga sentence, wano may sa abalikas, no mayat jay epekto na king kaya na kaabalbaliwan, kaya na kaapasantuan. Iso da ti kapigsaan nga panangawat ti sao ti Dios. Adda mo dagitay mangdengdengeg ti sao ti Dios nga awan apulos ti epektunan. Kanayon ka, ori ka kanayon ka makimisa, ori kanayon ka nga adda to'y simbaan, ngam awan epekto na di sa ni Apo Diyosan. Walay, kunana ko madayay, awanan. Ngala kunana ko ti galad, ti kinapakumbaba, masapol nga isuot tayo. Nanguro na kada tayong agtarigagay, asumurot keng kuana, di pusom natangsit. Awan ti epekto na. No kaya mo ti agbalin nga modelo nga ama, adda standard na ti agbalin nga ama, haang ka nga baro. Mabalimot ati agsyat, nga mahaan nga napatpatag ti bisyo, ngam di dya obligasyon mo. Adda standard na ti agbalin nga ama, kasya mo ti agbalin nga ina. Adda standard na ati agbalin nga ina. Haan nga, ad-ad di jayan, ala di pakarikutamon, dagiti tattaon, nabaybay amba di pamilya mon, kasano ti agbalin nga pagtuladan nga ina. No ti makitkita na king ka, kinatangsit. Ti makitkita na king ka, kaadamag kinaulbod na, kasano nga pagtuladan na ka nga ina. Iso nga uray, dumdumngag ka, iti sao ni Apo Diyos, no awan ti epektunan, awan ti panagbalbaliw king ka. Iso nga narigat, adda standard na. As pangarigan ko ori kasyak nga padi, adda surutan nga kabibiyag, numan pa'y agkaralabsing, numan pa'y agkapsot, numan pa'y nagludad-duma, ngam ti tarigagay na agsubli ka, iji standard, tibiyag ti kinapadi, uray mo't dagiti agserbi ti altar. Haan nga, labang tabiyag mo, anya ti labang nga biyag, dakat ti o nagtisimbaan ka, apo, nagkaros singpot mo, mapangkajirar ka, ne, kurimaong kamot ti padam nga tao, awang marisrespetom ti padam nga tao, labang nga biyag dayjay. Awan sir-serbi, sa uni Apo Diyos, no, iso ti kungkunana, panagsisina, waraan na, anya ti waraan na, ginasayaat ken kinadakes, ginalintag ken pagkapsutan, pagsinaan na ti kayat na nga kukwa na, dayjay nasayaat. Haan ang agbalin nga kukwa na jay, nasaya at ka ito'y unag, no adda ka jirar, awang mapakakitaan a Kristiyano ka. Nagmayat ti kararag mo to'y unag, nurumwar ka kadida mo madlaw, nga Kristiyano ka. Ayan na nga rod di jay epekto na. Ti maikalo nga mangawat ti sao ni Apo Diyos, iso day tay gumura da. Haan da kayat ti madilaw. Handa kayat nga denggan di sa uni Apo Diyos, denial di puso da. Uri mo ilaang uri kati inal daw nga panagbiag tayo, adu ati kastoy. Damay sa nga padi nga nagkuna, inton sumaruno hanto nga kasta ti bado mon Una na nga umay makimisa, kuna namot nga timang siya, jak to makimismisa idta nga paden, nakaung-ungat, anya nga mintibadom ikit, daytoy na ay piman bakbaketan naka-spaghetti mo gamin nga agli-li ba? Kasi nung nga ti makaayayo ko mama nga rod man numayat pa yung awan. Kadilawan ni Apo Padi ka, ay jak kayat, dayta apadi, usto man ni Apo Padi. Hamula kayat, tamasaktan ka, ado ti kasjay.
Dagitay, dagitay, tattao nga, no palagi pa mo, no kurikumon, haanan nga kumagat. Imbes nga, dagitay daduma ka lumabas, laeng ayala payag dan, dagya ka nakarkaron apaya, lumabanen, kinatangsitan tinagarin. Iso dagay, han nakayat timandilawan. Nagmayat pa ang kitkitaan dagitay. During the time of Father Rofa, nagaktibo kami. Simangput-mut na pa, di ka, oy, da kayo ngagpasapasaling at mo sa agawid kayon. Nagdibangiran itan ni uning kan. Nagmayat nga kitkitaan. During the time of Father Rofa, nagado, timerienda dagitay ko. One. Ididinilaw da di mading aramid. Nagahapay da kailan nalintag. Sa dayay, daytay ka na, hanak kayaten nga awaten. Uray ti sao ni Apo Diyos no dadduman. Anya ti ibagana. Anya ti nagmayat nga pagtuladan tayo. Ni San Juan Bautista, di mat? Ni Herodes maayayo kanya na. No agsasao ni San Juan, maagragrag o jiri na ni Herodes. Ididinilaw na, oy Herodes, han nga mabalin asawa ni kabsat mo ni Herodias nga ikabkabalay mo. Madi aday ta, kuna ni San Juan, ni Herodiasen nga babain, ison tinasaktan, han na kayat nga denggan apaya, na igameren ijaragrag sa akin na nga biyag, haan na kayat ti agbalbaliw, anya ti imbaganan, anya ti kaya mo nga dawaten, ulo ni Juan pinote danan. Kanudad duma, adakas jay nga response kanya tayo. Ulitin tayo, ti umuna nga response, ti sao ni Apo Diyos nga umay, nasaya at uray may sa abalikas, no na impapuswan, mabalin na kaabalbaliwan. Dahil mo maikadwa, dumdumngag ti sao ni Apo Diyos, ngam kasla lumabas, haan nga makastret. Iso nga uray no anal daw ti simbaan, uray kararag ka akararag, nagmayat ti biyag mo ti unag, ngam no rimwar ka, nagsublin. Kayat ni Apo Diyos, waraen na. No parakin ni Apo Jesus, no saan nga parakan niyanan, kuna ni sino nga santo ginagkunan, si Santa Teresa sa, no saanan nga parakin ni Apo Jesus, para diablo aminen. Iso nga uray makimisa, no haan nga sumreken, nakasulaten. Ti maikalo iso dayjay anya ti kunana, lumaban. Haanan kayat amakorek. Uray nakagamurin iti madi, haanan kayat abalbaliwan, marigatan nga agbaliw. Haanan nga agipekto, iso dayan agrebelde di jeri na. Iso nga kung kuna ni Apo Jesus, haamagkat nga literal nga panagsisina ti ibagbagana. Di epekto ti balikas na, iso dayan depende kanya tayo, iso ti pakaalaan ti agsisina. Iso ti kaya na masapul ang mawara tayo. Anya di pan nakawara tayo, waraen na, di nasaya at apasat ti bagi tayo, nasaya at akatatao tayo, isina na kuma, di jay madi, tatikayat na nga awaten, jay kinasayaat, haan nga mabaling nga tugtog pa, nga mayat ta inton bigat dakis ka, haan nga mabalin, ikarkarigatan, uray na kapsot, uray marigrigatan tayo, narigat agbalbaliw, masapol nga atidog nga panawin, ngam di ti kaya na di nasaya at nga paraking ka, parakin ni Apo Jesus. All the rest, awanin para demonyo day jayan. Ti kaya na nga waraan di katataong pag sinaen na tapno di buo nga kinasaya at iso ti paraking ka. Para kanya na, sika para kanya na. Kada ito ti tartarigagayan na kada tayo. So nga kuna na panagsisina tinyag ko. Ilasin ko dagiti nasaya at iso ti kukwak. Dagiti balikas ni Apo Jesus. Kunana nga rod, dagiti itta, muyo ti itta, upes. Dagiti haanen nga agbungbunga, iso dan ti mailasin. Ti kaya na nabunga ka, ti kaya na nabagas ka, ti kaya na dalos ka nga agkamang kenkwana, day ta ti tarigagay na, ngam saan nga nalaka. Ulitin tayo, haan an nalaka, narigat. Uri da kami, haang kami nga excuse. Nga kung namin agsersermon kami ito yung nalintag kami, haan. Inton madamdama addan tulat ta pakaupayan. Inton bigat addan tulat ta pagpungtutan. Inton sumarunong aldaw addan tulat ta pagbasulan. Ngum ti kayaan na sinaen na ikarkarigatan, ti kayaan na agbuo ka para kanya na.
Iso day ti awis na, nagpintas nga ro dati maikadwa nga maibasa tayo, anya ti kunana, ikaten, ang kunana ni surat kadagiti Hebro, ikaten tayo amin, amakasali kada tayo iti basol, amang simbalod kada tayo, kat agtaray tayo asipipingat iti lumba parakin ni Kristo. Ikaten amin amakasali kunana. Dayati kayat na nga amin nga aramid, amin nga nakem, amin nga garaw, amin nga tarigagay agturong kumakin ni Apo Jesus. Kunana nga ni Santa Teresa, Santa Teresa nagkuna nga no parakin ni Apo Jesus, no saanen nga parakin ni Apo Jesus para demonyo daytan. Iso nga masapul amawara, agsina di daan, agsina di baro, masapul nga di baro nga napintas, iso ti parakin Kristo. Ulit-ulitan tayo, saan nga nalaka? Haan nga inton bigat ka na singpet kan, masapul nga praktisam nga inaldaw. No kaya mo agpakumbaba, inaldaw a praktisam ti agpakumbaba. No once nga imari gitang sitan, nangabak man ti kalabanan. No kaya mo ti mamakawan, inaldaw a praktisam ti mamakawan. Ore irurumandak, Father, ore chismis da ka amang kukulam, pakawanan. Kaya mo ti managparabor, praktisam nga inaldaw, ti agbalin nga managparabor. Haan nga inton bigat ka, nagbalbaliw kan, haan. Kasya ti inot nga conversion, inot nga panagbalbaliw, inot nga panakapabaro. Kada ito'y matiawis na kakabsat, tarigagayan tayo parakin ni Kristo. Narigat nga ramidan ngam iso ti rumbeng, haan nga nalaka, ngam padas-padasen. Ipaduyak-yak tayo ti pamati. Mamati ak iti maymay sa Diyos, Ama aman nakabalin amin, anamarswa iti langit ken daga, ken kadagiti amin amakita, ken di makita, ken iti maymay sa nga Apo Aneso Kristo, bugbugtong nga anak ti Diyos, nagtao diti Ama ti sakbay ti amin na tiyempo, Diyos sa nagtao diti Diyos, silaw a nagtao diti silaw, napaypayso a Diyos sa nagtao, tinapaypayso a Diyos, nahiyanak saan anaparswa. Diyos sa kasmatlang iti Ama, kat gapo ken kuana na aramid dagiti amin. Gapo kada tayo at tao, ken gapo ti pannakaisalakan tayo. Immulog ang naggapo sa dilangit, kat nangala iti bagina iti tiyan ni Berhen Maria, iti pannakabalin ti Espiritu Santo, kat nagbalin a tao. Kastamet ana ilansa iti krus gapo kada tayo. Iti panagturay ni Poncio Pilato, nagtutuog kat na itanem. Kas palawagan dagiti na santuan asurat, imulit sa dilangit, kat situtugaw iti makannawan ti Ama. Umay tumanen asidadayag, tapno ukumen na dagiti si bibiyag, ken dagiti natay, kat ti pagarian na dinto agpatingga. Mamati akmet ti Espiritu Santo, nga Apo ken mangmangted iti biyag. Isu agtaod ti Ama ken ti Anak, kat pagrukbaban ken daydayawen, ama itimpuyog iti Ama ken iti Anak, kat nagsao babaen dagiti propetas. Mamati akmet ti Iglesia maysa, Santa, Katolika, ken Apostolika. Ipaduyak-yak ko ti maysa abunyag, apakapakawanan dagiti basbasol. Namnamaek ti panagungar dagiti natay, ken ti panagbiag ti lubong a masakbayan. Entay umararaw iti man nakabalin nga Ama ni Apo Jesus nga anak na ti ari ti langit ken daga, iso ti ari ti kapya. Babaen ken kuana idatag tayo dagiti karkararag tayo apagdawat tinaan-anay aparabor na iti analdaw a panagbiag tayo, ket iti tonggal panggep sangsang kamay sa tayo nga agkuna, Ama anadungo denggen nakamkadi. Intay idawdawatan ti Santa Iglesia anay saknap iti sangalubungan. Tapno agbalin anapudno nga instrumento ti panagbalbaliw dagiti tattao. Ituloy na nga idalan ida iti umno adana nga agturong iti pagarian ti Dios. Babaen ti awan sarday na panangikasabana tiniimbag adamag. Dawaten tayo iti Apo.
Idawdawatan tayo ti pagilian tayo, tapno agari kuma tinapaypayso akapya, talna ken waya-waya. Babaen tinapudno apan trabaho, dagiti agtuturay tayo, kadagiti programa da para iti sapas apagimbagan tayo nga umili. Dawaten tayo iti Apo. Para kadatay amin nga adda ita ditoy, agbalin tayo kumaasaksi ti ayat ti Diyos, kadagiti pada tayo a tao. Babaen ti nainkabsatan apan pamatmat tayo iti kapya, ni nagungar nga Jesus. Dawaten tayo iti Apo. Para kadagiti mangigegem iti tulbek ti kapya, dito'y pagilian tayo, dagiti pulis, soldado, abogado, huwes, kin opisyal lokal. Dawaten tayo ti Apo nga ipaay na kuma, ti umno apan nilaw, ken panarabay, ti paningipatungpalda iti hustisya, linak ken talna, nga awan ti idumdumada. Dawaten tayo iti Apo. Idawdawatan tayo dagiti amin asiminan iti daytoy abiyag, tapno makiranod dan iti panagungar ni Apo Jesus, ket agtalenay dan iti sidong ti kapya, ti Ama anaying langitan. Dawaten tayo iti Apo. Agulimet tayo, antay matdawaten, dagiti bukod tayo apanggep. Dagiti panggep ti pamilya tayo. Hintay mo ti karkararagan, dagiti kakabsat tayo, adimawat ti tulong tayo amay karkararag kadakwada. Kumararag tayo, ama anadungo dinggan nakam kadi. Ama na indaklan ti panagayat mo kada kami, mangnamnama kami nga indengam dagiti kararag mi, kas indatagmikan ka, itinagan ni Jesus nga Kristo nga anak mo ken Apo mi.
Impay mo kada kamapo, tinadyosan ngayat mo, biag mo tinanupot kada kami, darambagin mi taidaton mi. Kumararag tayo kakabsat tapno da tayo ken dagiti adaton tayo makaayo kuma iti Dios Ama aman nakabalin amin. Kahit may paaya pa kay daydayawan ken pakaigloriaan tinagan na ken kastamet a pagimbagan tayo ken ti kadagupan tinasantuan nga iglesia na. Awatem kadapo dagitoy daton a pakisinnagott miken ka tapno ti panangted mi kadagitoy daton miken ka ited mo kadmet tabagim kada kami gapo ken Kristo nga apo mi. Ti apo adda kuma kada kayo. Itagaayo dagita puspusoyo. Agyaman tayo iti apo a Dios tayo. Pudno nay amay ikari katrumbeng annong mi kat pakaisalakanan mi ada kami iti amin na tiyempo ken disso agyaman kam ken kaapo na santuan nga ama man nakabalin katagnanayon a Dios gapo ken Kristo nga apo mi. Tani Kristo pinabaro na ti kinatao mi babaen ti pannakayanak na. Pinukaw na ti basol mi, babaen ti panagtutuok na, impaay na ti dalan ti agnanayon apan nakaisalakan babaen ti panagungar na, ket inlukat na dagiti ruangan ti langit, idi immuli ken ka nga amana. Anan sata makidanggay kami kadagiti angheles ken sa santos, ket ikantami ti imno ti pannakaidaydayaw mo, kat kunami adi agsarday. Santo, Santo, Santo Dia, O Diyos na iniya pinapaswa. Di langit kandagan at luta, hindi pakaiday-dayawan. Sana, sana, Hosanna, Hosanna hindi ka ngatwan. Hosanna, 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 Hosanna hindi ka Hosanna, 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 Hosanna iti kangatwan. Hosanna, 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 Hosanna iti kangatwan.
Pudnoon ay Apo, abiig ka akinasanto, ket maikari aday dayawin da ka dagiti amin na parswam, gapo ken Hesus Kristo nga anak mo ket Apo mi. Babaen ti pan nakabalin ti Espiritu Santo, biagem ket pasantuem kad dagiti amin nga adda, ket di mo sardayan ti mangurnong iti ili nga agpaayken ka. Iti kasta manipod iti lileggakan ti init, agingga iti lilennekan na, maidaton itanagan mo, tinadalos a sakripisyo. Agpakpakaasi kam ngarod ken kaapo, babaen ti bilag ti Espiritu Santo, pasantuem kad dagitoy adaton nga iroknoy miken ka, tapno makonsagrarda, ket pagbalinem ida, abagi kandara, na Hesus Kristo nga anak mo ken Apo mi, iso anang ibilin, arambakan mi, dagitoy a misteryo. Ta iti daydi, rabii a pannakayawat na amatay, nangala iti tinapay, nagyaman ken ka, binindisyonan na, pinispisi na, sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana, alaen nyo ket mangan kay amin iti daytoy, tada ito'y tibagik, isa mayawat to a maipaay kada kayo. Kastamet akalpasanday di panang rabii da nangala iti kalis nagyaman manen ken ka. Benendisyonan na sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana. Alaen nyo ket uminom kay amin iti daytoy. Tadaytoy iti kalis ti darak. Dara ti baro ken agnanayon atulag. Iso a maibuyat to a maipaay kada kayo ken kadagiti adu at tao. Tapno mapakawan dagiti basbasol, aramidan yo daytoy a pangilaglagip iyo kanyak. Ti misteryo ti pammati. Ti krus mo kenin ka panagunga, inakam insalakan manupot sa ngalubungan. Babaen ti krus mo kenin ka panagunga, inakam insalakan manupot sa ngalubungan. Itangarod Apo ilagip mi ti makaisalakan na panagtutuok ti anak mo, tinagloryaan na panagungar na kenyuuli na sa dilangit. Kat kabayatan di pananguray mi ti maudi ayaay na, idaton mi apagyaman ken ka daytoy si bibiyag ken nasantuan a sakripisyo. Kitaam kad Apo daytoy daton ti iglesyam, ket iti pan nakabigbig mo iti daytoy a sakripisyo, a kinayat mo amang ikapya kadakam ken ka, ipaay mo kadi ada kami amataraunan ti bagi kandara ti anak mo, mapno kami iti nasantuan nga espiritu na, ket pagbalinan na kami amay maysa a bagi ken espiritu iti sidong ni Kristo, pagbalinan na kam kuma ni Kristo nga agnanayon adaton, nga agpaaykan ka, ket iragpaten na kami, iti kinagasat nga ipatawid mo, ket makiranod kami kinainggasatan na Birhen Maria nga ina ti Dios, ninagasat nga Jose nga esposo na, dagiti nagasat nga apostoles, ken dagiti amin asa santo, babaen ti panangidawdawat da kadakam ken ka. Namnamaen mi asitatalek, ti di agsarday apan nakatulong mi, dawatin mi Apo, tada ito'y asakripisyo a pagtaudan ti pan nakikapyami ken ka, degdegan na kumatikapya, ken pan nakaisalakan ti sangalubungan, pasengkedam kad ti pammati ken ayat iti iglesyam, amadamang agdaldalyasat ditoy daga, pasengkedam kad ni Leo a Santo Papa mi, ni Marlo nga arsobispo mi dagiti amin nga obispo papadi, ken ti kadagupan ti ili at tinagikwam, denggem kadmet asi aayat dagiti karkararag daytoy a pamilyam, iso a kinayat mo nga aggigimong ditoy saklang mo, ama anadungo, ipaay mo kad te panangaasim kadagiti amin nga anak mo, ana isaya-saya iti sadino man adiso ditoy daga, ket pagkay kaysaem ida,
kastamet nga ikakaasi mi dagiti kakabsat mi anatayen, ken dagiti amin anakapudno ken ka, ket pimusaydan ditoy abiyag. Ipaay mo kad nga ayat, taawatem ida iti pagarian anamnamaen mi, apakaitipunan minto, ken pakairanudan mi ti agnanayon a gloriam, gapo ken Kristo nga apo mi, iso anangigapwam amang ted kadagiti amin nga imbag nga adda kada kami. Gapo ken Kristo, si kakaysa ken Kristo, ken iti sidong ni Kristo, iti timpuyog ti Espiritu Santo, iroknoy mi ken kama nakabalin nga Ama, ti amin adayaw ken gloria, iti agnanayon nga awan ti inggana. Intay umararaw iti Ama, ket lualwan tayo ti kararag nga insuro ni Apo Jesus kada tayo. Dawaten mi kan kaapo tay salakan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi, itdam kada si aayat ti kapya kadagiti aldaw mi, kat babaen ti panulong takaasim kada kami, kan kanayon kumalaeng ti basol mailisi kami, ti amin ariribok maikanawa kami, kabayatan ti panangururay mi, ti kinagasat anamnamaen mi, ken iti yaay na Hesus Kristo anang isalakan kada kami. O Apo mi a Hesus Kristo, kinunam kadagiti apostoles mo, kapya ti ibatik kada kayo, kapya nga aggapo kanyak ti ited ko kada kayo. Saan kada dagiti basbasol mi ti mingmingam, no di kat ti pamati ti iglesyam, kat kas mayan nurot iti pagayatam, ipaay mo kada si aasi ken kuana, ti kapya ken panagkaykay sa si kang agbiag ken agari, iti agnanayon nga awan ti inggana. Ti kapya ti Apo kan kanayon kumangad da kada kayo. Iti napakumbabakin napnuan ayat aposo, ipaay tayo ti kapya, iti tunggal maysa kada tayo. Kapya, kada kay amin kapya.
dengkadakam tikapya itengkar tikapya. Adtoy ni Apo Jesus, ti Kordero ti Diyos, amang ikat kadagiti basbasol ti lubong nagasat tayo anaayaban iti daytoy apadayana. Apo jak may karingaw may kakanyak ngam ti may salaeng nga saom mapaimbagton ti karat.
ikakat kibinen, alain ka tarabayan, alain ka sa Kumararag tayo. Apo nakiranod kam ken Kristo, babaen da ito'y Santa Amisa. Ipaay mo ka dita agbyag kam amayas ping ken Kristo dito'y daga, iti kasta mairanod kam tumet ken kuana sa dilangit. Gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios, iso magipagbiag ken magipagari ken ka iti timpuyog ti Espiritu Santo, Dios nga agnanayon nga awan ti inggana. Agtugaw tayo apagbiit kakabsat. Agtultuloy pay laeng ti panakasimpa di jay hall ken dagitay daduma a project tayo ken uray dati panakapintana daytoy Apo agyan ito'y ceiling dayta painting dita likod ket pagyamanan da kayo nga naayat nga tumultulong oray dagiti idandanon niyo nga merienda para sida dagiti agtrabaho ta iso pay paggaston tayo kada kayo nga naayat nga umararayat nga umay tumultulong malaksid ka dagiti agtrabaho nga masweldoan Apo ta ado ti maitulong yo oray agbunag ti darat kadag asintada no ammuyo dakkel nga tulong daya Apo kaysa jesweldoan tayo amin. Kada kayo nga tumultulong iti financial, taga dito'y man ken dati sa bali a lugar, ala ni Apo Diyos ti mangsupsupapak Apo, hami maibaga amin ti pagyaman mi kada kayo, ngam ammo ni Apo Diyos, dagiti sakripisyo ken ayat tayo. Katay ko na tayo, para kanya na, kukwa na, nagan na, no para sa bali, ammo yun no sa dinno ti papanan na iso nga para ken ni Apo Jesus kumaamin so kuna tayo maidaydayaw tinagan na agtultuloy Apo latta ti patrabaho dagiti naayat latta nga tumulong ken umay umarayat nga magipagtrabaho nasaysaya at no umay tay latta Apo takukwayo daytoy Apo panawan to ni Apo Rufo nga iti mabiiten panawan nanto daytan iso nga ano mapipintasyo kasla dayta ti bunga ti pammatiyo no nasaya at jay aramid bunga ti pammati ke panawak to kukayon to nga agnanayon iso nga no ti panunot mo ke project da jay simbaan hamo pay mauawatan ti parokya no ti pampanunutam ke project da jay simbaan hamo pay maawatan no si asino ka nga simbaan tasika ti simbaan kukwam datoy panawan tayo kuka tayo amin ngem panawak kukwam dayiti panakaawat ti simbaan Apo tabakagat kunayo nga agprad project da ije simbaan nakarabrabaw nga pammati awang pay nagyan na pammati no kasya pala ti agtara-tara iti panunot tayo kadulat na dagiti naayat nga tumultulong uray handa nga taga ditoy taga sa bali nga lugar ngam si aayat da tamaawatan da ikararagan tayo met ida
Taday iti kadakgalan nga pagsupapak tay kararag. Tumakder tayo. Ti Apo adda kumang kada kayo. Agdumog tayo taawaten tayo tinadaega pamindisyon. Ti Diyos sa poon ti liwliwa ornusen na kumadagita aldawyo, tapno makapagbiag kayo asi kakapya, ket punwen na kayo kadagiti bendisyon na. Isalakan na kayo kumaadi agresat kadagiti amin ariribok, ket pasingkedan na dagita puso yo iti sidong ti ayat na. Pabaknangan na kayo kumati Diyos, kadagiti bertudes ti inanama, ti pammati ken tinadyosan nga ayat, agbiag kay kumaanagagat nga agaramid iti naimbag, tapno mairagpat kay to ti agnanayon a kinagasat. Ti pamindisyon ti man nakabalin a Diyos, ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo, bumabakit agbati ko mga agnanayon kada kayo ken iti pamilyayo. Nalpasen ti nasanton a misa, intayon iti ayat ken kapya ti Apo. Anin ang inaragsak, lugay kay satay, nagagabsak. Iti sino ang di Diyos Ama, ken Diyos Anak, anang ibando, iti sama-sama. Ingatin mo, di amay ka, isang kalubungan.